Guys, tahu nggak sih? Dua ikan yang saling meludahi pasir ini adalah jawfish, jenis ikan yang sangat teritorial dan agresif dalam menjaga wilayah lubang tempat tinggalnya, apalagi ketika musim kawin dan sedang menjaga anaknya. Jawfish memiliki nama ilmiah Opistognathidae. Mereka dapat ditemukan pada lautan hangat di Pasifik, Atlantik, dan Samudra Hindia, di kedalaman yang sangat bervariasi dari yang dangkal hingga puluhan meter. Memiliki panjang rata-rata 10 cm, walaupun ada juga jenis tertentu yang mencapai 50 cm. Bagian kepala, mulut, dan mata mereka relatif berukuran besar jika dibandingkan dengan bagian tubuh lainnya. Jawfish memiliki satu sirip punggung yang panjang dengan 9–12 duri. Kebanyakan dari ikan jenis ini adalah bersifat mouth brooder atau mengerami telurnya di dalam mulut hingga menetas. Menurut kalian nih, selain jawfish ada lagi nggak ya ikan yang suka ribut sama tetangganya sendiri? Silahkan tulis di kolom komentar ya.